Tuihsun caan sunglawi zet kan hmu hi Bawipa ih in pekmi ni sunglawi, cumi sungah kannih kan tefa pawl, zumtu fate pawl, amah biakkhawm thei dingin, thazaang la tlang thei dingin, thangṭhat tlang thei dingin, rawngbawl tlang thei dingin, pakhat le pakhat thlacam sak aw thei dingin caan in pek hi Pathian ih zaangfahnak, a zaangainak ruangah a si. Kan Pathian a hmin thianghlim sunglawi sin seh. Dungkar kha in sut ih tu zing tiang khalah na rak khawm thei tlang ti in ti in i in serh zettu tete, ṭongkam tete ka tong ih ka lungawi zet ih cumi ah hin mate lungawi thusim nanmah ih thlacamnak ruangah ti hi lungawi thusim hi ka bak ngaingai ih thlacam group khalah lungawi thusim lem loin, zet ni ah keimah ka sar phun thotho ding si pam tiin tuini hrangah ka khek ih ka lungawi ti kha a hmasa in vun sim ta ka duh ih zingah Sunday school ah tawkah a nute le pawl an riak ih, nau le pawl Sunday school an feh, an tho khalah ka thawhpi thei. Tho ih, sinain thawhpi thei ti ahcun ka itthat hrih lo lam cu si. Cumi ah khan itthat thei lo maw, zan itthat thei lo. Ka topi ah khawm thei ko ding e, tin khan caan kan hmang. Nain an vung feh rei lo te, an ra tlun hlan te ka rak buai ciamco ih. Ziangtin ka buai ti le ka tung tur a duk, duk, duk ti rori a khen rori ih khen ih ka mit hmuah khua ka hmu thei nawn lo thluh veng ka um ciamco ih, ziang so ka cang cu ti lo hmang tikah ka lung a phang thluh hi tawk ka lu tiang hin a vung sawh thluh veng ka thei ih, ti cu ka khawm thei lo ding a si hi ka ti. Cumi vete in kan church chairman le kan secretary ka vun phone hai, siapa ka vun phone ka ti, ka phone thei nawn lo a thlak ih, a nu tla in phone support a ka ti thei nawn lo, ka rin tawp kha si mai. Cumi thlu in, cuti khan a nu le pawl tla khawm an tuah aw, ka kham cuang rih lo. Cun, ai, ti cun ngah lo, na cawknak te tal ka hung ei ding, ti in na cawknak ka hung ei tum ah khan, a nu khal khan, a khawm tu lai ti cun a ngaihnak um lo thil pakhat kha ka rak chang pang na ka ti. A nu tla khawm ka khar, ka kham lala ih, awle an ti, khawm an ṭhut sal lala, cuti kan hmang ih, caan kan rak hmang ih. Asinain serious ngaingai cu ka si lo ih, ni hnih thum hrawng zan itthat thei lo, rawl ei thei lo, ka um ih, a cau tuk ruang ih thil a vung cang pang, a cang pangmi si ding ka ruat ih, cumi a mak zet ka timi cu ziang ha a si ti si le cu itthat thei lo kha nan thlacamnak hrawng si ding, nazi 12 le khuai hrawng hrangah maw, 12 le minit ziang maw hrawng ka thei lo, kei cun ka ruahnak men ah maw, cumi cun kei i mu ciamco thaw a sin ka vung itthat thei si cu. Pathian min sunglawi sin seh. Mipi pawl nan thlacamnak rori sin ding ka thei. Keimah ka ruahnak ah maw ding pawl ka in camsak thlang si ding ka ti, itthat ka ti ka itthat ci. Zanlam 4, 5 tiang ka pi le an rak thleng hman ka thei nawn lo. Ka pi in ser zetin an rak ra ih, ka pute le pawl an rak ra ih, ser zetin an ra tlan ih, ti khan manglam vekin ka rak pe hai. Cuvek sinain cumi sin khan ka cak vivo ih, tuni tiangin Pathian lamhruainak in ka cak vivo si ti kha, ti kha nak te malte na thlacamsaknak a sinak te maw? Mak tak ih thil keimah ka taksa par ih rung thlengmi te na thlacamsaknak si rori ko len. Cumi kha nazi 12 le 40, 12 le 40, 12 le khuai hrawng ihsin, mok ka ciang cia le cumi hrawng rek khan ka ihmu ciamco ka itthat thaw tak ka itthat thei, nan thlacamnak a si ti kha lungawi thu hmasa in ka vun sim ta duh a si. Cumi hnu cun cak vivo ih, asinain tha um lo nana cu keimah te ka to hmun kha le ka thlan puar lo ih maw, thlatang khuasik lakah ka thlan puar, cumi ka vun hnu khual lakah khuasik lakah ka ke kem lala ti vek a va har ih ka tir lo ih, caan Pathian in in hmanter ih, sinain tu suan cun cak zet tein, sunglawi zet tein Pathian caan ka hmang thei, ka caan tla ka ruah thei hi ka lungawi a si ti kha lungawi thu ka sim hmasa. Bakah tuini ah hin hi Bible kan hlan dingmi, an tlangthan ni cu si hrih lo nain kan rak hman sung theinak dingah ti khan duhsaknak thawn upa lam pawl ih kan siapa ih rak dilnak pawl thawn tin Bible hlannak te tla caan kan hmang tlang thei ding hi a lungawi um zet ih kan bulletin ah khan siseh, nubu pawl kha an lam ding ti siapa thawn ka ngan thluh zo hnu ah khan siapa thawn kan vun ti ih thangṭhatnak hla lam timi tla kha ziang lo ah Bible service sawn ah si ding, khawm ban sawn ah si ding ti aw ka ti, ka phiat mang ka ti ih, Control Z ka rak hmet lala si ding ih, a rung, Control Z pahnih ka lang si, ka rak hmet ngah si ding ih, a rang lang lala thotho ih, cuti khan nuai hnih kan um ih, cumi lam kha a um thotho ding nain Bible hlan ṭul ah kha tum ah khan a si ding ti kha ka vun sim thei bet a si. Tuisun hi Bible hlannak ning ni ti kan rak ti bangtuk tein Bible lam thu kha ka rak sim tum nain sinakin kan dungte ah khan Bible thu kha kan vun sim zo ruangah tuisun cu Pathian thulun lam ah hin feh sawn sehla ding ka rak ruat, ka rak ruah hman ih, Cumi ah hin kan tu, kan bulletin ih kan hmuh vekin Pathian thulung a si lo le Pathian thungai a si lo le Pathian thuthlun timi kha cumi in tusun ah Pathian thu ah thazaang lak thei kan tum ding ih, Samuel uk khatnak bung 15 cang 22 cang 23 vun siarnak ka nei ding. Samuel uk khatnak bung 15 cang 22 ihsin cang 23 tiang siarnak ka nei ding ih, Cutikah Samuel in Jehovah in mei-ur thilhlan pawl le thawinak pawl cu Jehovah ih thulun vekin a lungsi maw si? Ngaihnik, thulun cu thawinak nakin a ṭha sawn ih thusim ngaithlak cu tuucang pawl ih thau hnakin, ziangahtile helnak cu thil camthiam sualnak a si ih lungruh cu mawhsualnak le milem biaknak tluk a si, a ti. Jehovah ih kamsuak thu na hnawn ruangah anih khal in siangpahrang na sinak ihsin a rak lo hnong ve a si, tiah a ti. Hitawkah ih TEV ah khan kan vun fiang theinak ding ruangah hitawk hi ka vun siar sal ding ih, khuimi so Bawipa ih a duh sawn, amah ih thuthlun maw a si lo le saserh peknak le thawinak so, tuu a ṭha bikmi thawn a hnen ih raithawinak hnakin amah ih thuthlun cu a ṭha sawn a si. Amah dodal cu polsia dawithiam tluk in a ṭha lo a si. Puarthau ih nunnak cu milem biak tluk in a sual a si, a ti. Bawipa ih thupekmi na duh lo bangtukin anih khal in siangpahrang ah a lo duh ve lo, tiah a ti. James bung, oh, sorry, James ka vun ti. Aw si ko, tawkah hin. James bung 4 cang 7nak te kha ka vun siar ta ding. James bung 4 cang 7nak. Curuangah Pathian hnenah tulu tuah uh. Diabol cu do uh, cule a lo tlansan ding. Curuangah Pathian duhnak thluntu si uh, Satan kha do uhla a tlan mai ding. Kan Baibal Cathiang siar suahmi kan zate hrangah a thar Pathian malza in sawmsak seh. Pathian hmaiah lungawi thusimnak kan nei ding. Pa Pathian, tuini caan kan hmuhmi hi na zaangfahnak a si ruang hnenah lungawi thu kan lo sim. Na fate pawl tu ah na duh thawn thazaang kan la tlang hai ding ih, pawlkomtu Pathian, nangmah na si ih tuisun ih kan rak tumtah le kan rak timtuah bangtuk tein kan simsuah theinak ding hrangah le kan timtuahmi tlunah Thlarau Thianghlim nang na cangvai kan zate in pawlkom dingah na zaangfah lo ding in Jesuh Khrih min thla kan cam si, kan biak kan Pathian. Amen. Pathian thulung, Pathian thungai, Pathian thuthlun ti khan tuisun ah hin hitawk hmun ah, hitawk hmun ihsin timtuahnak ka rak nei. Cumi cu ziangha a si ti si le cu thil dang hmuahhmuah hnakin Pathian thulun lo hi ṭih a nun zia, minung rak um thawk, a rak hram, a hram thawk pekte ihsin Pathian thulun lonak in, Pathian thulun lonak ih rahsuah cu Eden hmuan ihsin dawisuah a si. Cucu a rahsuah hmaisabik kha kan hmu. A ṭihnun zia maw, a rapthlak zia kan hmu. Covo ding pawl hmuahhmuah, thil ṭha vanlam ih a timtuah sakmi pawl hmuahhmuah, a thiangmi, a ṭhami, a thlasuahmi, a muifumi, a ziangtinkim pawl hmuahhmuah kha minung hrang ih a rak tuahmi pawl hmuahhmuah kha co a si nawn lo. Kha kha Pathian thulun lonak ih rah hmaisabik leitlun ih minung ih a comi cu a si. Ih Pathian in cutin minung pawl ah a run hawl sal ih, minung pawl a run hawl sal hnuah hin ziangtin tu kannih san ah kan ti ke, cuti tu kannih ih generation ah, kannih ih kan hman reromi san, kawhhran san ah, Thlarau Thianghlim san ah, Ziangha kan hmuh ti a si le cu, ziang kan hmu thei ti a si le cu, zumtu kan nu le kan pa pawl zumtu an rung si i, Pathian thu hmangin zumtu an rung si i, cuih zumtu sinak in kan Laimi kha le hon kan i, kan Laimi kan Lairam te kan teke cu kan myaukpai lam kan nih pawl hi kan Laitlang pawlpi tla kha siseh, kum 100 centenary kan hmang zo ti aw, Khristian kan sinak kum 100 kan hmang ngah zo si. Cuih kan hmang ngah zomi sungah von zoh rero sen hlan i kan i tu i kan i yang lo, church history te timi i an suah tharmi te ah khan thuanthu te te ah khan an zumnak a khauh zia le an zumnak mi i an rak hnon zia pawl hmuh ah hin, ziangtluk in so an zumnak a rak hrek ve ti khi hmuh a theih. Cumi an hmuh a theih timi lawng si loin, cui an zumnak ruang i a rahmi cu tuisun hi nangmah le keimah hi kan si. Pathian min sunglawi sin seh. Nangmah le keimah Pathian thu kan ngah, kan tlan theinak dingah le a thunuam Pathian thu in kan feh theinak ding hrangah, leitlun thil vekin, milem biaknak vekin, thil dang biaknak vekin, sakhua dang biaknak vekin kan feh lonak ding hrang i, thluasuah phun zakip kan ngah sal theinak ding hrang i, rah ṭha an rak tuh rero cu si. American lam ihsin, American lam ihsin cuti khan, hitawk kan Kawlram ah run cher em em in an rak ra i thuanthu tawi zawng in maw? An rak ra i cumi sin kan nih hi rah suaktu pawl hi kan si. Cumi pawl a rah kan hmuhmi cu kan nu le kan pa Pathian thu an thlunnak i, cumi lai ah tla cu tio, Bible hman hi a rak um tuk lem lo ding. An theihmi te, an thu theihmi te hi an thinlung a lut ding tiah ka rak ruat i, ziang vek in si Bible an rak hmang ka thei lo ruangah maw? Ziang vek te hi an keng. Sinain an thu kenmi kha Pathian thu in a nunter i, an zirhtu hnen sin ka ti kei cu, an zirh so vivo i, cumi an zirhmi kha thu kha thiakai hnget in an zirh ko te nang le kei tuisun i hitawk Pathian hmai kan rak do theinak cu si ti kha a hmaisa ka vun sim duh. Cumi ah hitawk hmun i Pathian thulun ti i kan vun ti hlan te ah Pathian thulun lo a ṭihnun zia le a sun zia, a ṭihnun zia tinak ah cun ziangtluk in a sun zia timi pawl hi hmasa ah vun tarlang ta hi ka vun duh ta i, cumi ah cun thuanthu pakhat te, thuanthu pakhat te kan sia le pawl i crusade an rak sim rero mi ka thinlung ah ka hawl ro nain ka hmu thei lo i, ca ah a ngan in a um an ti nain ka hawl ro nain ka hmu thei lo i, internet lam khalah ka hawl ro nain ka hmu thei lo i, sinain a thuanthu ka man sun te, an sim ka man sun te ka run sim kei, thil ngaingai thlengmi cu si. US lamah khan si i, cumi cu ziangha a si ti si le cu a hmin tla kha Bill ti kha si ta ka thei. Cu an pa fate in, an pa fate in khan ziang ka ti ding khuasung an vak i, cui khuasung an vaknak ah khan motor a um pek te hrawng kha si kei cu, motor um pek te hrawng kha si ding i, motor mawi tak te kha mu, anmah kha milian si ve ruangah anmah fapa neihsun te le si ti si. Cui fapa neihsun te a si, cui fapa neihsun te kha motor a vun hmu i, ka pa ka va tei, neih ka va cak ve, a va ti a si le cu, anih kha a pa kha Pathian thu duh zetmi a si. A fapa kha cu malte Pathian thu lam i um lem lo maw, khawvel nun te ki um deuh pawl kha si. Cumi tikah khan, a si le cu, ca zuam awla exam ah na result a ṭhat a si le khun ka lo lei ding tiah khan a pa thu a tiam. Cun a pa cu cui thu a tiammi kha okay a ti, anih tla a zuam ve, a result rung suak ta. A result rung suak i, cui a result rung suak i, a result rung suahnak khan, ti a pa cun, an siate pawl in, an siate pawl in khan, a pa le kha cu an rak sim cia a si ti kha si. Cumi ah a result rung suah ve te khan, a inn ah tlung in, ka pa, na in promise mi kha maw, in thutiam kha mi kha maw, a ti i, Aw, ka fa ka thei si lawm, ti ka result a ṭha ko, a ti, aw, ka thei si lawm, ka lo tuahsak ding ko, tiah khan a ti ta i. Cui a ti ṭheh ve tein a pa cun pek te kha a rak pek cia, a rak pek cia i gift in a vun pek i. Cumi cu a vun hmuh ve tein Bible ti a thei, a tuamnak a phelh hrih lo maw, Bible ti a thei. In tiammi cu ka fa la ko, ka fa la ko. Himi maw, na laksawng i pek dingmi cu, a ti. A ti in tuk i cumi a Bible a pa i laksawng a pek i ṭha te i a tuammi kha, canah mawi in ṭha te a tuammi kha hlon i a ke in tla palh ti si. A ke in tla a palh i cutin A tlan, a thih hi ka ra tlung nawn lo ding a ti. A tlung nawn lo i khua a tlan. Khua a tlan i caan reipi si khui tawk a um tian hawl ro nan hawl lo i a pa tla thi. A pa tla nun rak cem zo. Cumi ah khan a nu in cinan a zei kha lai cu cinan si pei tu te cinan an zei awk i khui tawk a um ti vek pawl kha an umnak tete pawl kha khatikin thu kha an than awk i na pa le liam zo si, keimah te lawng ka rak um e, curuangah rak kir sal aw law ka fa ti khan ca a vun kuat i a hmuh ve te le ka pa le thi zo si, ka nu amah te lawng cu a ti a tlung sal ti si. A kir sal i, a kir sal i a nu amah ten vun um i cun ni voikhat cu a ihnak te ihkhun ah khan a vun zau i cu ihnak a vun zau i a pa i a pekmi laksawng te kha phoih lo in a um lai mah vek tein ka tawk i ziang ka ti nang a ca retnak te pa te a sin pa te khan rak ret lai. Phoih lo rori te rak um lai, a kum kum in rei zo maw. Cumi te a um lai i a vun ti a vun zo i khimi te cu te a lung a zat i ziang tu tiang ka nu mi ka pa in pekmi kha si lo maw, laksawng in pekmi kha si lo maw ti si e, kan phorh lo pi tawk a kan rak ret na hrangah si ko ve te khan a ti. Cumi kha a vun ong, a vun ong i Bible si ti thei cun a vun ong i cule Bible cu vun kau, a vun kau ve ti cu a lai lakah khan cek kha rak ret cu te. Beng cek amah ca, sorry, a mawtaw a duh zetmi kha mawi zet a duh zetmi lei theinak ding man zat kha cek a sungah rak ret cu te. Cumi cek a rak retmi kha thei loin a rak ngol san tei, a tlan tei. Cumi ahcun a cek a vun zoh le a ni luan zo, lak theih le si nawn lo. Sung ta ve si. Ka sim duhmi cu ziang ha a si ti si le cu Pathian thu kan timi hi Pathian thu kan rak thlun lo, kan rak duh lo, kan rak thlun duh lo. Ai hi vek men, ai cu vek men kan rak timi hi a sung i thu hi kan rak sunmi tampi leitlun thil hi Pathian thu kan hitin kan sim sawn ke. Pathian thu kan hnawh le ve tein amah thu ka ti tikah maw a Bible thu, a kamsuak thu, hi tawk i a thu in simmi pawl maw kan hnawh le ve tein leitlun thilri kan sunmi tla tampi a um si. Leitlun thilri tla tampi kan sung. Ziangmi pawl ha ti kan sun ti le kanmah mizia, a mizia nuncan mawi kha kan sung. Ṭha takte kan nun in thleng theitu ding pawl hmuahhmuah tla kha kan sung cing. Hlawhtlinnak kha le kan sung. Bible ka duh lo e, Bible ti menmen timi pawl kha, Bible timi cabu menmen kan rak timi kha a rak si lo. Kan hlawhtlinnak ding, kan nun, kan moral, kan nun ziaza in thlengtu ding i ṭha bik le kan hlawhtlinnak cu rak si. Dik takte in rak nunternak ding i a hrampi bik cu a si. Pathian min sunglawi sin seh. Kan rak sung pang ke ti phan um tuk cu ruangah hin tuisun khalah kan lak ding kan zate kan siar thluh ding kan sawm duh a si. Pathian thu hi in cawi nungtu a si, in ti hlawhtlintertu a si. Duh lo kan timi hin siatnak ah in thlenter i kan sung ding a si ti kha kha tawk hmun ah pakhatnak ka vun sim duh i hi tawk hmun ah pakhatnak i vun sim le ka duhmi cu ziang ha a si ti si le cu Pathian thu kan nun hi cu ziangnak a si ti le kan damnak hi rak si. Kan damnak si lawng si loin dam reinak a si. Hi tawk Dan Peksalnak bung 30, Dan Peksalnak bung 30 cang 20nak ah ziangtin ha a ti ti si le cu Dan Peksalnak bung 30 cang 20nak ah ka vun siar suah ding. Jehovah na Pathian duhdawt awla a thu lung aw. Cule amah pom bet aw. Ziangahtile amah cu na nunnak le na nun khuasaunak a si. Cutin Jehovah in nan pupa Abraham, Isak le Jakob te pawl hnenah pek ding i a rak sasammi ram ah nan ceng ding, tiah a ti. Damsaunak hi a si. Pathian thu lun i pakhatnak ah damnak lawng si loin damsaunak tla hi a si. Leitlun ah damsau nan duh maw? Ti zo kan damsau lo kan duh lo ti aw. Kan hman cakpi ka rel kan ning thei lo i hlanlai zun thawh dan cu nan thei hem ti aw. Cumi ti ah khan kha hlanlai cu inn tlun ihsin zun thawh khin an hmang ka ti lo, kan hmang theu cu. Hlanlai ti cu a hlanlai tuk lem lo nan 92, 93 program maw? An hmang thei tuk cu. Cumi ah khan i ziang ti te si maw, atu le pawl an ti ti si le khon ka lo thihsan hau kho, ka lo thihsan hau kho ti rang rang i thih ka duh mei ti tla ti rang rang theu. Cule a caan caan le khon Amah le tar ve kun ve zo cu ti aw, cule zun a vun, ziang lo, zun a thawh ve khat cu cunge a kan lek ciamco i kan vun tlan ciamco, a kan vun tlan ciamco a vung ti kan ni na pawl na la cu kan pet cu inn hnuai kan vun daw pawh kan dawi awk cu. Cumi ah khan a rak thinphang i a tlu zik man le, "A si, ka thi ding he," a ti. Cuti khan thi a phang in a um thotho. Ka sim duhmi cu ziang ha a si ti cu, zokhal dam, ka thi duh kan ti kha lo, ka thi pang kan ti kan a phang thotho cu si. Cu vek si i, ziang ha a si ti si le cu, damsau hi kan rak duh cio. Zo kha lo kan damcak zet tein damsau hi kan duh cio i. Cucu David kha le khan, David hnen khalah, oh, sorry, Solomon hnen khalah Pathian in thu a cemmi cu si. Cumi cu khuitawk ah kan hmu thei ti le cu, Ukkhatnak Siangpahrang bung 3 cang 14nak sungah khan ziangtin kan hmu ti si le cu, Pathian in Solomon hnenah Pathian a fimnak a dil ṭum ah khan Pathian in hitin a ti Solomon hnenah, "Solomon, na pa i a zawh bangin na sakhuadan pawl, ka sakhuadan pawl le ka thupek pawl thlun dingin ka lamzin pawl na zawh a si le na san ka sauter ding," tiah a ti. Pathian in maw, ka dan pawl, ka sakhuadan pawl hmuahhmuah, ka thupek pawl hmuahhmuah na thlun a si le khan na san ka sauter ding a si, tiah a ti. Tulai i thil dangdang cu kan ti lo ding maw? Thil dangdang cu kan vun rel ciamco si lo khan kan vun rel hnawk ding ruangah. Tulai kan kum no tete i damlonak ruang ti lo ahcun ti aw, i tu i thil no tete kan rak thih timi pawl tla hi ti aw, kan duh duh in kan rak nun deuh ruangah cu si in ka hmu. Mah duhduh in nung lo sehla, luatnak dang tampi cu a um tiah ka ruat. I Pathian thu vek tein rak um ngiat lo sehla cu ziangtin kha sehla Pathian in hin kan nunsaunak cu in pek tengteng cu si. Fale pawl, tleirawlte pawl, fala tlangval pawl, ka kum a kim zo ve tiah khan kan rak ti, kan duhdun kan rak um pang ti khan nan ti pang thei. Bible in kum a rel lo ko. Na nu na pa thu ngai o ti kha si. Cumi cu na nu le pa thu ngai o ti menmen si lo. Promise thawn, thutiamkamnak thawn, na dam sungah na nun ka lo sauter ding i na hlawhtling ding a ti. Cucu thutiamnak thawn a si. Thutiamnak a si. Thungai kha nu le pa na thu ngai o ti tok mei, cui thungai kha damsaunak a rak si i hlawhtlinnak a si ti kha tuisun ah khan ka vun sim bet tu a si. Cucu kan damsaunak ding tla a rak si i, hi tawk hmun ah thungai hi ziangtluk in a ṭha timi te hi i vun sim langta ka duh i, amah Jesuh rori khal in ziangtin ha a ti le, Hebru bung 5 cang 8 cang 9 sungah khan ziangtin a ti le, anih cu fapa a si ko hmansehla, a tuarmi thil pawl ihsin thulung a zir thotho, thulun a zir thotho. Cule Pathian in famkim ko a tuah hnuah cun a thu a ngaitu hmuahhmuah hrangah sankhuk rundamnak ah a cang, tiah a ti. Sankhuk rundamnak ding hrangah amah fapa rori man thulung in, pai thulung in a um i, cucu nangmah le keimah luatnak ding a si. Pathian min sunglawi sin seh. Thulung in timi a rak suah hi a mak lutuk, rah ṭha lawnglawng in a rak si ti kha ka sim duhmi cu si. Thulung timi ti kan zate theih fiang ding ten upama pakhat te i an simmi sermon pakhat i ka ngainak a mi te kha si i, cucu a thil cang, a cangmi rori ti kha si i, Africa ah ti si. Fapa felte, missionary fapa te a si i, fapa felte a si. Cucu fapa felte cu a pa thu ngai tuk ti si. Thu hi tuah ti lo khan, an lek lai khan, ra aw ti lo khan a kir cih ti si. Cu vek i tluk i mi thu ngai a si i, voikhat cu ziangtin a um ti si le cu, an lek aw re, rualpi te pawl kha an lek awk rero lai fangte ah khan, rualpi te pawl rak a pa in khan, amah a hmin cu Philip ti si. A rualpi te pawl an thawn lek lai ah, "Philip," a ti a vun ko i, Philip in a pa a vun zoh i, "Bok aw," a vun ti ve te cun a bok ci hnga si mai. A pa thu ngai i maw? A bok ci hnga. "Bok aw," a ti, a bok i cu lo khan, "Kha, bok vak in rung vak aw," a ti. Bok vak in a vak, tiin a bok vak in a vak i, "Ra." Cu le khan, "Ding tlang aw," a ti ding i, "Ra tlang aw," a ti tlang i a pa in rak pom. Cumi ve te cun, cumi ve tein a dunglam a vun zoh cu, a lutlun ah khan rulpi rak thlai awk i rak cuk dingin um ti, a rak um, a rak thlai aw si. Cuk man tukin maw rul kha rak thlai aw ti si. Hi tawk hmun in an simi thazaang an pek bangtuk tein kei ta tusun thazaang ngah zet i ka run ti ve ke. thungai kha kha Philip fapa te kha, mi thungai pa te kha, a pan bawk aw ti i tia khan, ziangtin e van ti i thei lo vek ti hrawng hrang in, deuh lungruh vek no nawn hrawng hrang in, ziangtin e rak ti bang ta sehla cu cuk man in cu te. Bawk aw ti ve te, a vun bawk ve te cun ziangtin a cang ti sa a luat te cu. Rak bawk vak in tin rung rung aw, ra vak aw ti bawk vak tin a ra vak i a pa hnen ra tlan aw a ti ra tla a tlan i cun luatnak a ngah si. A pa hnenah hin zianghman hi kam khat te ziang ruangah ti hi a ti lo reng reng. Tulai kanmah pawl kha si, kanmah si sehla ti aw. Kha, kanmah si bang ta sehla, kan nu le kan pa in ti kha kan vun ret ding maw? In nun kan min cia in ko bang ta sehla, bawk aw in ti bang ta sehla, kan bawk aw te. Ziangah maw kan vun ti bet lai ding ti aw. Thusuhnak kan nei bet lai ding cu. Ziangah maw? Bawk men aw, ka ti, kila, ka bal lo, ti hrawng hrang maw kan ti bet ding kha. Hi tawk hmun i thazaang ngah um zetmi cu ziangah ti le a pa khi thusuhnak a tuah lo reng reng. Cumi cu ziangah a si ti le a rak dam le a nun humhimnak dingah cu si. Pathian in minung pawl hi nun humhim theinak ding le kan damsaunak ding a duh lutuk i leitlun khan ah mi thluasuah hmuh si i a fate zumtu mi le fate pawl ta cu zum lo tu ta cu kan sim lo ding ti aw. Zumtu fate pawl ta cu hi cu zumtu fate a si, a dam rei, cumi lawng ah cun a nuncan mawi ti i leitlun i amah sunlawinak a langtertu ding si hi Pathian i a tumtah bikmi a si. Asinain kannih cun ti, ziang ruangah, ziang ruangah timi hi, aw, kan thinlung ah hin na piak hin, a vung lang nasa ti aw. Ziang ruangah vun ti lo kan i, kan instrument test a vun bang lo kan, kan mitthlam a rung thlang ve. Ziang ruangah, ziang ruangah ti te. Si, ngaingai. Ziang ruangah ti hi minung i kan thusuhnak bik cu si lo. Tio, kan mai, aw, ziang ti hna ka ti khan, kan rak ruat lo in ziang ruangah ti hi kan lak, a lak biknak cu si. A pahnihnak ah cun ziang hrangah ti si le cu. Pathian thulun hi kan hamṭhatnak a si. Pathian thulun hi kan hamṭhatnak a si. Luk bung 11 cang 27, cang 28nak kan vun siar ding. Luk bung 11 cang 27, cang 28nak siarnak kan vun nei ding. Ziang kan hmuh ti si le cu, cule hitin a si. Cuih thil pawl Jesuh in a sim rero lai ah mipi lak ihsin nunau nu pakhat a au ih Jesuh hnenah, "Nangmah vun pum le na fawhmi hnawi cu hualvan ṭha a si," tiah a ti. Asinain Jesuh in, "A si lo, Pathian kamsuak thu ngaithla ih a thluntu pawl sawn hi mi hualvan ṭha an si," tiah Jesuh in a let. Kha Jesuh in tawkah thu a zirh rero lai fangte ah nu pakhat a rung au ih, a hringtu nu si hi a ziangtluk in so himi fapa ih thusimmi hi a hringtu nu si hi a va sunglawi awm ve de. A lo hringtu nu cu a va sunglawi ve, a va vanṭha ve ti khan a vun ti. Asinain anih cun Jesuh cun cutin si lo, a si lo. Pathian thu a thluntu, a thei ih a thluntu lawng kha mi vanṭha an si, tiah a ti. Pathian in sunglawi sin seh. Ram cangkang kan uar em em mi USA tla khi Pathian thu an rak thlun ruangah a si. Nu le, a rak dintu pi le pu pawl, aw, an, ziang ka ti ding, an founder pawl kan ti kai cu ti. Cumi pawl ih, founding father pawl ih an rak thuthlun tuknak ruangah khan cumi hlawhtlingmi kha an si. Hamṭhatnak timi hi thil dang ah a um lo. Pathian thulunnak ah hamṭhatnak, vanṭhatnak timi hi, thluasuahnak timi hi dang kan ti lo khan Pathian thulunnak sungah an rak um. Football thiam pawl in an rak zingzoi ve ciamco ih anmah football sung khalah ti aw, an rak zingzoi ve ih, zoi ram saw, World Cup ti vek ah seh, league ti vek pawl khalah siseh, zo saw ih pakhatnak maw, champion pakhat zo saw a ngahtu bik ti an zingzoi ih, Pathian rak zumtu ram pawl hi an rak ngah tam bik ti si. Brazil pawl tla hi an rel, cumi an relmi lakah Brazil pawl tla hi an tel. Brazil pawl hi annih an ram hi Christian hi, an ram zaten 87% cu Christian lawnglawng an si ti si. Brazil tla hi a lar em deuh kan thinlung ah tu tiang a lar lai kha. Voi thum lo lai rori World Cup kan hi zan vate kan rak zing lam 2, 4 tiang in kan rak to ve, kan rak sing kan rak zoh ve lo lai fangte ah. I Ronaldo te vek pawl kha maw, tu i Ronaldo si lomi a hlan i Ronaldinho pawl kha cumi la fangte kan rak zoh ve ciamco si lo. Cumi pawl lai ah khami pawl kha ziangha ti le an ṭuantu kha ziangha ti si le cu Pathian theimi ram an rak si. Pathian thulungthluntu ram an rak si. An rak ngah cingcing tiin khan i research nak khan an hmuh ti si. Cule hi tawk hmun ah US mitute kan sim zomi US pawl tla seh, founding father pawl i anmah US danpi an rak tun ding i constitution pi danpi an rak tuahnak ah hin pali te i a hmasa bik an rak nganmi ti an rak timi te kha ka rak collect ve i cumi cu ziang kha a si ti si le cu tangka duh tuk hi sualnak hrampi a si timi kha an dan hrampi an rak ngan cute. Cumi cu kuatkhat Timote bung 6 cang 1 sung ta kha. Cun pahnihnak ah duhdawtnak lo cu zianghman leiba nei hlah, Rom bung 13 cang 8nak le a hlawknak tel duh ruang i mi thil paisa puk, mi paisa va puk hlah timi pawl kha, mi paisa va coih hlah timi tla kha, yang lo, dan peksannak bung 23, 19, 20 hrawh sung ta le hnaṭuan lo tu cun a ei ta ei hlah seh timi kha, kuathnih Thessalon bung 3 cang 10nak sung ta pawl kha, kha kha an dan pawl ah an rak rel cu te. Cucu kan hmuhmi cu ziang ha a si ti si le cu ram ṭhatnak ding khalah, ṭhansohnak ding khalah Pathian thunun hi thluasuah huifu hi a rak si lo le. Tu tiang in feh kan cak si lo sawm ti aw, kanmah pawl hman ti kan feh caknak ram a si. An system ṭha lutuk, cu ruangah hin ziangtin ha an ti ti si le cu i ziang ka ti lo, land of opportunity an ti ti, an hmin lo rih hmanh ah land of opportunity ti kha ka vun hawl i USA ti ka vun lang. Cumi ah khan land of opportunity te cun a sung i cengtu pawl in i ziang ka ti thil an duhmi, anmah i an sunmang tete pawl, an dream mi tete pawl tuah theinak ding, success theinak ding, an tin theinak ding cun kha tuah theinak ding, hlawhtlinnak ding an ding i a ummi, a cang theimi ram tinak hi si. Mi fate takte khan a tumtahmi ti le cu a zuam theinak ding hmun, thluasuahmi ram ti i mi cuan rero pawl a si. Cumi ah 1992 ihsin USSR timi kha a rak um i cumi cu Union of Soviet Socialist Republic timi kha ram tumpi pakhat kha ti a rak um. US thawn khami lai ah cun an power neih dan hi pahnih lawng hi rak si. Cumi i a power neih dan kha pahnih lawng a si. Cumi power pahnih an neihmi ah cun US le USSR ti kha si. Asinain US kha Pathian i anmah an yang lo, an paisa hmanh ah In God We Trust timi 1956 ah ti aw. Cumi tiang i rak Pathian lawng hi kan rinsan, amah Pathian par kan ṭhum aw ti lo ti i an rak aupi mi kha a si i, asinain USSR pawl kha ziang so an cang ti si le cu, annih cu Pathian an duh lo. Pathian a um lem lo, Pathian a um lo ti rori i rak tuah, rak aupitu an si. Asinain cumi USSR ram cangkangpi US pawl thawn khaikhin cun annih USSR cu hmanrua kha seh, bungrua kha seh, thilri khalah seh, an cak tuk. Raldonak lamah maw? Raldonak an cak tuk i cumi ah khan thil ṭha kha le cerek pawl ah le thil dangdang pawl kha an nei tampi, an nei bangkim ti si cu. Asinain cumi an neihmi pawl kha ziang tikah a cem ti si le cu, 1991 ah khan, 98, 89 hrawng in an buai, 1991 ah khan a ṭhek, a ṭhek, ram 15 a ṭhek a tong. Tu i Ukraine te vek, Russia te vek, Armenia te vek, Georgia te vek pawl, tu i khami pawl kha 15 rori an ṭhek dor thluh si mai. Khami USSR kha um nawn lo. Tu ah kha le khan tu ram an cuh awk rero, buai awknak rero ta kha anmah khat awk lam i ram khat an rak sinak thawn ruang i thil an cuh awknak tete pawl kha si. Cumi ah cun ziangah ka sim duh si le cu, Pathian kan rak ti, Pathian thuthlun hi ram cangkannak le thluasuahnak hmuhnak hi a rak si timi hi tawk hmun ah hin a hmuh thei em em. Cumi te cu i hlanlai thuanthu te a cang, a thil a simi pawl kha vun langter kha ka duh si. A pathumnak ah cun Pathian thunun hi hngetnak a si. Hngetnak tiah Matthai bung 7 cang 24 sungah ziangtin ha a ti ti si le cu kan siar ke. Matthai bung 7 cang 24 sungah. Curuangah zokhal hi ka simmi thu pawl hna i a thei i cu pawl a tuahtu cu lungpi par i a inn saktu mifim pa ka bangter ding a si, tiah a ti. Lungpi par ih mifim pa kha, lungpi par ih inn saktu mifim pa kha ka bangter ding, tiah Jesuh in a ti. Cumi cu ziang ha a si ti si le cu lungpi par ih inn sak cu ziangtik hmanah thli a hran khale, tidai a rung lian khale, buainak zianghman a ton lo bangtuk in ka hngetter ding a si, tiah a ti ih. Cumi te ah ziangmi ha ka vun sim ta duhduak a ti a si ti si le cu. Ziangmi ka vun sim ta duhduak ti le, kanmah hiti, kanmah kan family cio khalah siseh, Pathian thu par ih a ding ngetngautu pawl cu miphun le hnam le innsang pawl cu Pathian in a cawisang ding a si. Pathian in a cawisang timi cumi thu pawl hi sermon tete ah khale kan dung kum maw, kum hmasa so, yang lo JMP khalah thazaang ka rak pe nge nge, himi te ah khan tampi an rak simmi ah ka hngetter ding timi ah hin Pathian thu a lungtu le Pathian thu ve a rak thluntu professor le mah duhduh in crime pawl mi that in duhduh ih rak umtu pa kha an zik zoi cu te. Cumi cu Jonathan Edward le Max Jong timi kha si. An zik zoi ih family kha family tree an ti, amah cun cumi family tree kha ziang muah so an family 1722 ihsin maw si maw? Ka vun sim sual pang ding. An zik zoi kan ti men ki aw, ka vun sim nawn lo ve. Cumi ah hin an sansan ziang mawnak tiang kha an zik zoi ih, cui an zik zoimi ahcun Jonathan Edward timi cu Pathian thusimtu, Pathian thu par ih dinghngettu a si. Cui dinghngettu pa ih a fate pawl cu ziangmi ah an cang ti si le cu, tlawng in college pi, university ti vek pawl college pi ah president hi mi 13 an suak ih, cun college professional timi hi, khami hi zirtu menmen si lo in ti, khi pamawkha pi kan ti kai cu ti, pamawkha pi tiang telmi kha 65 an si. Cule ralkap military officer rori kha 75 an suak. Cule khan public service tiah an ti, public service cu police te pawl le hitawk ih sunglam ih local ih sung ih cangvaihnak ih hotu lu deuh pawl maw, cuvek pawl kha 80 lai an suak ih, cangan thiam taktak minthang kha 60. Doctor mi nunnak dam dingin run dingin a cang, a zir suaktu kha 60. Cule court ih thuṭhentu pawl kha 30. Pastor Pathian hnaṭuan kha 100. Cule lawyer ih thuṭhennak ih, court ih thuṭhennak ih mi bawmtu pawl, prosecutor te pawl, lawyer pawl kha 100. Cule khan US ih ral senator an timi cu kha pathum, cule US president, vice president tiang rung ṭuan suak in an um tiah ti, an family tree pawl maw, an tesinfa pawl kha an run zing zoi. Mek cun an vun tuah ve, mek cun thu kha, misual pa kha, mithat pa kha, laithat pa kha an vung zing zoi ve ih, ziang ha ti si le cu, an fate pawl kha nauhak te, nau ih, ziang ka ti ding, diaper fen lai pang te an si lai fang te ihsin maw, nauhak te ihsin thih cu hri lo a thimi pawl kha 310 an um ti si. Mi 150 kha mithat in criminal court nei in, neitu, ziang ka ti ding, mi thil fir te vek maw, cuvek ih um te pawl kha mi 150 a si ih, mithat, murder, mi that rerotu pawl kha pasarih an hmusuak ih, cule drug addict le thil dangdang addict pawl ih umtu pawl kha mi 100 an si ih, cule khan mah le mah taksa zuar aw in mi 190 ti kha si. A ṭihnun zia tu tesinfa, nangmah na fa sin na tesinfa na duh maw? Ṭihum zia cu duh lamlam lo. Family tree timi kanmah ih sungkua ih suak vivo mi pawl kan vun zoh tikah cun ṭihnung um lutuk. Himi pawl hi an suak si. Pathian fate amah thu lung tein a umtu pawl cu lungpi par inn saktu vek ka hngetter ding a timi Pathian in a rak ti meimei lo. Hitawk ah an zingzoinak khalah siseh, human research pawl ih an rak research nak ah siseh, tawk hmanah khan kan hmu thei, family pawl research nak ah khan kan hmu thei ti kha hitawk hmanah kan hmu. Neta biknak ah cun Pathian thulun hi ziangtik lai caan khalah a hnget ih, cucu nehnak hi a si. Ziang nehnak ah a si ti le kha, mi tute kan siarmi, 1 Samuel bung 15 cang 22 cang 23nak ah khan amah Saul siangpahrang pa in amah thuthu tein a rak hngak thei nawn lo ih, tawi zawng in kan caan rei zo ruangah a tawi zawng kan run sim ding ih, a hngak thei nawn lo ruangah amah tein raithawi in a rak um ih, cumi tikah cun Pathian thu kha Samuel hnenah a thleng ih, Samuel in hitawk a va ti ih, Pathian cun na meiur thawinak maw, na thau, tuuthau thau na timi thawinak maw, a ziangmi saw a duh sawn, thulunnak hi a duh sawn si lo saw, thulunnak hi Pathian a duh sawnmi a si, tiah a ti. Thu na lun lo ruangah hin Pathian in, na lungruh tuk ruangah hin Pathian in na siangpahrang sinak ding a lo hnawh a si, tiah a ti. Curuangah Pathian in a duh bikmi cu thungainak a si. Thungainak hi cu kan nehnak a si. Thungainak hi cu kan hlawhtlinnak a si. Pathian thu kan lunnak hi cu kan hlawhtlinnak a si. Amah thu vekte kan feh ngeuhngoh a si khal lo, mi in ziang tiin an ti, kanmah ih kan fehnak ah Pathian thu kan zirnak ah thuhla ziang vek kan neih kha si lo, a thu vekte kan feh ngeuhngoh a si ahcun zohman in kham thei lo ding, van ih Pa in thei ding, in thluasuah toto ding a si. Pathian min sunglawi sin seh. Na lamzin tluan ah lo khamtu a um pang maw? Na zirlai ah te lo khamtu um pang maw? Na thinlung lo nokter ih na tuah pei nawn lo ding te um pang maw? Asilole khan Pathian biakinn lam na fehnak ding ih lo ti noknaitu le ti feh pei lo ko ih lo tuahtu um maw? Pathian thu vekte in zumtu hrekkhat pawl in cun maw, komkhawm awknak hi an bansan, asinain cun bansan hlah aw, Hebru sung ih in zirh bangtuk tein bansan hlah uhsi, feh ngeuhngoh uhsi. Lungrual in thlacam, a thlacamtu pawl hnenah ka umpi ding a tiah lungrualnak ah khan lungrual uhsi, Pathian thu vektein kan feh ngeuhngoh a si le cu Pathian in kan hmai ah thluasuahnak thawn in hmuak a si. Cumi ah Israel pawl a tawi zawng in Jerikho khua an lak dingah khan anmah ih kutcak si na hi. Pathian in tuah uh a ti, ni khatnak si, ni hnihnak, ni thumnak, ni sarihnak tiangin an tuah ding pawl hmuahhmuah Pathian a sim ih Jerikho khua pawl kha an lak thluh a si mai. Curuangah Pathian thu ah hin nehnak a um a si. Pathian thu ah hlawhtlinnak a um a si. Pathian thu ah hin mawinak a um a si. Pathian thu ah hin rimhmuinak hi a um a si. Pathian thu ah hin kan ziangkim, kan ziangkim hi a thu lawnglawng a si. Curuangah zumtu pawl Khristian kan si ih curuangah Khristian kan si na cengmang ahcun amah thu kan fung, kan lung cio pei uh. A zawn kan, a lamzin kan zawh cio pei uh ti kha tuihsun ah hin ka forh duh taktak ih ka sawm aw duh taktak si. Kan zate hrang Pathian a thu malsawm in sawmsak hram seh. Amen.